Cov paj ntawm no ces yog paj uas tshav no zoo nkauj tshaj plaws li os thiab zoo noj thiab lawv thiaj li tuaj muag. Lub caij no ces tab tom muaj ntau ntau na. Saib maum yuav zauv, ib co zauv paj zoo nkauj. Nws nyiam hais tiag tiag, koj zoo nkauj kawg. No yog taj laj lawv muag zaub, neeg muag zaub coob kawg li os, tib co zaub ntxim qab, lawv cov paj uas tsav thiaj txawj ntxim qab os. Koj zoo nkauj, kuv tib neeg thaum kuv hnav cev khaub ncaws txawv tiag hnub no. Hmo no ces wb tuaj mus ncig taj laj yuav zaub noj hmo. Kuv thiab kuv tus niam laus wb tuaj mus ncig taj laj na, ces wb pais yuav ib qho nqaij coj mus hau xyaw zaub noj thiab, ces tab tom nkag rau tom qhov chaw lawv muag nqaij os. Tam sim no ces twb tsaus ntuj, cov nqaij ces ntshe twb qub lawm na, tab sis mas tsis muaj dab tsi noj ces tuaj yuav ib qho mus cia tau noj. Qhov no ces kuj yog hauv taj laj center qhov lawv muag nqaij os, tab sis tam no yuav tsaus ntuj ces tsis tshua muaj nqaij zoo nkauj, muaj cov nqaij dog dig li no xwb os. Neeg kuj tuaj yuav coob kawg thiab os. Ib co nqaij ces lawv twb muab muag tag, lawv twb mus tsev tag. Wb yuav lawv nqaij ces wb los noj nab vam no, wb noj nab vam tas no ces wb kuj yuav mus tsev os. Ntev tiag tiag li tsis tau noj nab vam na, ces wb twb yuav mus tsev tab sis nqhis los noj kiag tso mam mus tsev os.